Iyyaw ad nqeṣṣer. Yiwet n nnuba s taqbaylit i kun-ittawḍen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Iḍ-agi ad nernu kra n tibratin-nwen. Mazal kra wussan kan uqbel ara yebdu Remḍan. Llan ilemẓiyen yettmeyyizen leɛwayed n ddunit i aɣ-d-iketben ad aɣ-ssutren ma yella d lwajeb fell-asen ad uẓumen. Ma d lebɣi n Ṛebbi neɣ ma d lɛada n medden kan. Ɛni tettuẓumem kunwi neɣ ala? Amezwaru, ilzem-as i kul yiwen ad imeyyez wul-is, ad ifhem acu ɣef ittuẓum. Ma tettuẓumeḍ alaxaṭer tettagadeḍ lǧiran-ik a gma, ayagi ur ineffeɛ ara. Ma tettuẓumeḍ alaxaṭer akken xeddmen medden akk i k-d-izzin, acu ara trebḥeḍ? Lehna kan. Uqbel ara yuẓum walbeɛḍ, isefk-as ad imekti belli Ṛebbi ittqellib ad iṣfu wul-is, ur iṭaleb ara taɛebbuḍt-is. Lxatima, lǧemɛa d-iteddun ad nebdu ufessel ajdid ɣef Remḍan. Ihi ma tebɣam ad tsellem lǧawab i usteqsi-agi ɣef Remḍan, ḥassiset imiren. Mazal-aɣ kan ass-agi ad nefsi kra n tibratin-nwen. Yekteb-aɣ-d Saɛid, izdeɣ deg lǧiha n Tizi Uzzu, yenna-d: "Lliɣ d ineslem, lameɛna xuṣṣeɣ aṭas, ur ufiɣ ara amek ara tebɛeɣ ddin-agi. Deg nnubat-nwen theddrem ɣef ddin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Bɣiɣ ad t-tebɛeɣ netta. Lameɛna, amek ara bduɣ? S lmital, uqbel ara iḍegger iman-is walbeɛḍ deg lebḥer, isefk ad yessen amek ara iɛum." D lmital lɛali a Saɛid. Ad k-rreɣ lǧawab s lmital diɣen. Win yettḍeggiren iman-is ɣer lebḥer, ma yebɣa ad yaweḍ ɣer tama nniḍen, ur yettlusu ara isebbaḍen d ukebbuḍ azuran. Mi yelsa ayen ixfifen, yezmer ad ijelleb deg waman s laman. Yumen belli d aman-nni yelqayen ara t-irefden, iwakken ur yettɣerriq ara. Win yebɣan ad yeddu deg ubrid n Lmasiḥ, yessefk amezwaru ad yamen belli d netta weḥd-s ay d abrid. Sidna Ɛisa yebɣa ad ikkes amezwaru seg wul-ik taɛebga n ddnub, iwakken ara telḥuḍ imiren s tikli isehlen, s tukkla fell-as. Ma tɛeqleḍ txuṣṣeḍ a Saɛid, akken i aɣ-d-tketbeḍ, tɛeqleḍ ur tesɛiḍ ara tazmert ad tetbeɛeḍ lumuṛ n Ṛebbi, ayagi yelha. Ulac yiwen izemren ad itbeɛ Ṛebbi, ad s-yeɛjeb s tazmert-is netta. Armi i yeɛqel iman-is d amednub zdat Ṛebbi, armi ifehhem ur yesɛi ara tazmert bunadem ad isellek iman-is, ara d-yas ɣer win izemren ad t-isellek. Ihi, akken i ttwaketben deg wawal Ṛebbi, ma teqqareḍ s uqemmuc-ik, Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tettuselkeḍ. Alaxaṭer s wul i yettamen bunadem yettaweḍ ɣer lḥeqq, yerna s uqemmuc i yeqqar yettaweḍ ɣer leslak. Ma tumneḍ Lmasiḥ yellan d Mmi-s n Ṛebbi yemmut ad k-ifdu, amzun tḍeggreḍ iman-ik s laman deg waman ilqayen n lebḥer. Imi tessneḍ Lmasiḥ am aman-nni, ad k-iṣfu, ad k-irfed, iwakken ur tɣerrqeḍ ara. Imiren ad k-isken cwiya bcwiya, akken teqqareḍ awal-is, amek ara tawḍeḍ ɣer tama nniḍen, mačči s tazmert-ik kečč, lameɛna s tukkla fell-as. Yekteb-aɣ-d Muḥemmed izdeɣ n Wehran, yenna-d: "Amdakkel-iw yerḍel-iyi la Bible, awal Ṛebbi, lameɛna ur fhimeɣ ara aṭas deg imeslayen-is. Ufiɣ ayen i aɣ-tesfehmem kunwi ɣef tektabt-agi iqedsen yelha, awfan zemreɣ ad hedreɣ yid-wen udem ɣer wudem." Awfan ay gma. Sidna Dawed yenna-d deg Zabur: "Awal-ik a Ṛebbi d lmeṣbaḥ i yiḍarren-iw, d tafat deg ubrid-iw." Illa yiwen n ṛṛasul nniḍen iketben: "Ma iḥajeb Inǧil-nneɣ, iḥajeb ɣef igad ur nettamen ara. Iwumi Ṛebbi lequrn-agi isderɣel leɛqel-nsen, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil, lɛaḍima n Lmasiḥ ilan d ṣṣifa Ṛebbi." Kečč a Muḥemmed, tetturebbaḍ deg tmurt anida qqaren-ak Inǧil d leḥram, mačči d tidet Ṛebbi. Cciṭan yebɣa ad k-isderɣel deg wayagi. Ma tfehmeḍ ayen i awen-neqqar saɛa saɛa deg ṛṛadyu, yessen ay gma, yettili akken ya lxaṭer uqbel ara nheggi lehdur, dima neṭṭaleb-as i Ṛebbi ad ken-ifeǧǧeǧ netta, iwakken ara tfehmem ayen i yebɣa ad iffer seg-wen Cciṭan, yeɛni d tidet Ṛebbi. Ma d tidet tebɣiḍ ad tfehmeḍ ayen yettwaketben deg la Bible, ataya taẓallit i iẓul Sidna Dawed. Tzemreḍ ad testenfɛeḍ imeslayen-is. Mi ara tedɛuḍ Ṛebbi ad k-isel, ad k-ifeǧǧeǧ. Ihi, yenna-d Sidna Dawed: "Ldi allen-iw a Ṛebbi, iwakken ara fehmeɣ leɛǧayeb n lqanun-ik. Sseḥfeḍ-iyi a Ṛebbi." Lmasiḥ mi iṛuḥ ɣer igenni, yenna-yasen i wid i t-itebɛen ad d-yas Ṛṛuḥ n tidet, ad ken-ihdu ɣer tidet irkul. Ma s wul tebɣiḍ ad tfehmeḍ leslak i aɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi deg Lmasiḥ, d Ṛṛuḥ Lqudus ara k-isfehmen irkul leḥwayeǧ-agi a Muḥemmed. D netta i k-ifkan amenni ad aɣ-d-tketbeḍ. Ad nedɛu Ṛebbi fell-ak, ad k-ifeǧǧeǧ, ad k-yawi ɣer leslak deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yekteb-aɣ-d wayeḍ, ɛni mačči d irgazen i iketben la Bible? Amek neǧmen imasiḥiyen ad inin la Bible d awal Ṛebbi? Lektub iman-nsen sfehmen-aɣ-d belli imdanen i iketben la Bible ttuḥersen s Ṛṛuḥ Lqudus, hedren sɣur Ṛebbi. Illa yiwen inan zik, Ṛebbi yesɛa ala ifassen-nneɣ ad ixdem lecɣel-is ass-agi deg ddunit. Yesɛa kan icenfiren-nneɣ s lmumnin-ines ara iberrḥen i wat ddunit lesrar n wawal-is. Ɣer ass-agi bunadem illa d aqeddac n Ṛebbi. Tidet deg la Bible, mačči kul awal ittwenṭqen s uqemmuc Ṛebbi. Aṭas illan deg-s d imeslayen n lɛibad illan d lmumnin iteddun di lemɛacra d Ṛebbi. D lebɣi Ṛebbi i medden mkul amkan di mkul tmurt n ddunit ad fehmen leslak i d-iceggeɛ Ṛebbi deg Lmasiḥ. Ɣef wayagi ay nella d iqeddacen-is, nettḥellil-awen ad tqeblem awal-is d tidet, ad tqeblem leslak i d-ihegga fell-awen deg Lmasiḥ. Nella kan d iqeddacen, d iqeddacen n Ṛebbi f wudem n Lmasiḥ. Llan wid i iḥesben la Bible tettubeddel s ufus imasiḥiyen iqqaren imiren d awal Ṛebbi. Ɛni teslam akkenni ula d kunwi? Llan wid i aɣ-d-iketben iwakken ad aɣ-d-inin ayagi. Sidna Ɛisa ittusemma d awal Ṛebbi, d lkalimat n Allah. D netta yennan, ur d-usiɣ ara ɣer ddunit ad beṭleɣ ccariɛa d lenbiya. Ur d-usiɣ ara ad ten-beṭleɣ, lameɛna ad ten-kemmleɣ. Ulamma yiwen wass igenni d lqaɛa ad xfun, awal Ṛebbi yettili i dayem. Yettwakteb diɣen, ur yettɛedday ara si ccariɛa ula d yiwet tinqeḍt, neɣ yiwen n ssṭer, lḥerf, alma ttukemmlen leḥwayeǧ irkul yettwafen di lektub-nni. Ɛni ur tessinem ara, ay atmaten d yessetma, belli ttilin leḥwayeǧ yettukacfen zik di lektub, yettukemmlen di lweqt-nneɣ? Mazal ttilin aṭas n leḥwayeǧ yettukacfen deg wawal Ṛebbi ur nettukemmel ara mazal, lameɛna nessen kulci ad yeḍru akken yettwakteb. Anwa ihi i ibeddlen lektub? Nessen diɣen s wayen yettwaketben alamma slan medden deg tmura merra n ddunit ɣef leslak n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ara d-yuɣal ad d-yawi wid iqeblen leslak-agi, ad ilin yid-s i dayem deg uxxam n Baba-s deg lǧennet. Ɛni tettraǧum tisin-is s lefṛaḥ neɣ s lxuf? Ila d ameslak-nwen neɣ mazal tettkellem ɣef lḥasanat-nwen? Ḥasina tekteb-aɣ-d tenna-d, ddin inselmen d ddin imasiḥiyen kifkif. Ula d nekkni numen s Sidna Ɛisa, nesɛa Meryama d lenbiya, numen s Ṛebbi, ulac lxilaf gar Musa, Ibrahim d Ɛisa, ddin d ddin. Aytmaten d yessetma yettqelliben tidet, deg wayagi cciṭan yebɣa ad ken-isderɣel. Ila lxilaf ameqqran gar wayen i d-nnan lenbiya d wayen i aɣ-d-iberreḥ Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Netta yenna-d, nekkini d Baba d yiwen. Ulac nnbi i ineǧmen ad yini akkenni, yak? Ɛni teqqarem ayen nnan udayen n lweqt mi yella Lmasiḥ deg ddunit? Nnan ikeffer. Nekkni numen ayen i d-yenna d tidet. Iwakken ad ifdu wat ddunit seg ddnubat-nsen, issefk-as i Lmasiḥ ad yili mebla ddnub, iwakken ara yawi ddnub-nsen s lmut-is. Sidna Ɛisa yellan d ṣṣifa Ṛebbi mebla ddnub, illa diɣen am Ṛebbi, imi yella si zik ad yili i dayem. Ɛni yella nnbi yellan am netta deg wayagi? Issnet diɣen aytmaten d yessetma ula yiwen n nnbi mechuren idder ass-agi, la Musa, la Ibrahim, la Muḥemmed. Ma d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ulamma yemmut, Ṛebbi ur t-iǧǧi wara di tmezduɣt n lmegtin, alaxaṭer ur idenneb ara. Yeḥya-d ass wis tlata. Ibeggen iman-is d lḥay i waṭas medden, uqbel yettwarfeɛ ɣer igenni anida yeqqim ass-agi ɣer yeffus Ṛebbi. Ɛni ila nnbi ixedmen akkenni? Aytmaten d yessetma, amek tzemrem ad tinim ddin-nwen ittemcabi neɣ yeɛdel d ubrid n Lmasiḥ? D tidet, ismawen n lenbiya kifkif-iten. Lameɛna inselmen nekren lmut n Sidna Ɛisa, nekren yeḥya-d seg lmegtin. Amek ara nenǧem nukni i ken-ixebbren lexbar n lxir kur ddurt, ad nexdem ayagi lukan Sidna Ɛisa ila am lenbiya? Ittwakteb, ma ur d-yeḥya ara Lmasiḥ, abeccer-nneɣ d ulac. Nella d inigan n ẓẓur zdat Ṛebbi, mazal-aɣ deg ddnubat-nneɣ. Lameɛna imi njerreb tazmert n Sidna Ɛisa, neqbel leslak-is, nteddu seg wass ɣer wass s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus deg-neɣ, ɛni ur nessin ara lxilaf? Njerreb ula d nukni ayen tjerrbem kunwi, nufa ddin lfani. Nezmer ad nḥeqqeq belli ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur illi ara deg ddunit yiwen isem nniḍen i d-ittunefken gar medden, yis i ɣ-issefken ad nettusellek. Ula d kunwi ilan zdat ccher n Remḍan, issnet Ṛebbi iqqar-d deg wawal-is, s nniɛma n Ṛebbi ay tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci Ṛebbi, mačči s lefɛul d lḥasanat, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Icehhed Sidna Ɛisa, kul yiwen nnbi-s, ad t-id-yaweḍ leɛfu s yisem-is. Abrid n leslak, La Voie du Salut, d isem yiwet tektabt isfehmen leslak n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad ceggɛeɣ i win ara iketben ddurt-agi. Tektabt-agi tettili s tefransist neɣ s taɛrabt, akken tebɣam. Ihi, ktbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ s teqbaylit. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ktbet ad tessutrem tektabt-agi, La Voie du Salut, Abrid n Leslak, yerna nebɣa ad aɣ-testeqsim ayen tebɣam ɣef nnubat-agi, ad awen-nǧaweb deg ṛṛadyu ma tebɣam, neɣ deg tabrat. Akken tessnem, nesɛa kan yiwet nnuba deg unebdu s teqbaylit, tin n lǧemɛa ɣef 10:30 deg tmurt, ɣef 11:30 deg Fransa. Ma yebɣa Ṛebbi ad nesɛu tis snat deg lexrif, ad tt-nesɛeddi zik cwiya i wakken ara tsellem wid igganen zik. Tagi arma d lexrif. Ma d nnuba n lǧemɛa tettaweḍ ɣur-wen am yiḍ-agi ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. D ayen ihi, ar ddurt i d-iteddun, mi ara nehder ɣef Remḍan. Azul fell-awen.